Assalamu alaikum, añí onorár bái Muhammad Nur, Rohingya Voice of Arakan TV ttún. Ingras hókumotor tole accíl de. 23 tarík Maric 1942ot mazé Ingras hókumotor tole accíl de Aikiyafot Jafani ól bum mari baade Ingras ól fissá dái gilgói. Hétara wafes zaibar thaimot mazé becá-becí hátiyar ókkol rái gilgói. Ziíne forottún zaiyóre Mogór átot wafes foóñiccé goi. Íin loiyóre hétara musólmanoré mara cúru goijjé. Ingras ól wafes zaibar thaimot mazé Arkanot komicinor hísafe ekzon komiyotir zalem ar háramkúr Mog Usonka Goli zimmadari diyé. Zibá Usenkar elakat híyanot mazé Jafan ar Ingras honíkka no accíl. Thaimot mazé mouka híyanottún fáida tuliyóre Ruáingga musólmanoré kún bacái zulúm gorát asé. 1942 lóti 2025 foijjonto asé, toóu añára Ruáingga báiyain ettefake sáte mili nofarir. Honóggua gurúfore sabut gorí aiyí nofarir. Kiyá añárar bútore kún zudde étallai. Aziya báiyain, Mog Borma ek miliyóre nizor Arkanoré lor. Añára ki gorír báiyain báfi só. Aiyó báiyain, añára bekkún ekzuk óiyoré Arkanollái nizor roktoré dháli goi.